Pak. Perkenalkan, ulun Yurika Nabila Putri dengan kawanan ulun. Kami perwakilan dari kawan-kawan kami yang ada di sini. Kami mahasiswa dari Politeknik Kesdam 6 Banjarmasin. Nah, di sini tahu. Jadi dia menjadi Nah, di sini kami bermaksud hendak mewawancarai pian. Karena ada tugas dari dosen kami mata kuliah antropologi. Jadi, sebelum ke sesi tanya jawab, boleh perkenalkan diri pian dulu lah, Pak. Namaku Syahril. Inggih. Umur pian berapa? Umur 66 kok. 66 tahun. Inggih. Untuk profesi pian ini sudah berapa lawas, Pak? Nang pertama aku bisa menyarihati orang tu sudah 41 lah tahunnya. Inggih. Mengurut sekitar 25 tahun. Inggih. Urut. Ayo, banyak pijit. Inggih, ilmu yang pian dapatkan tuh dari mana, Pak? Belajar sendiri atau Ini keturunan bapak menuntut pulang ilmu kok. Inggih. Ini yang diwariskan nih ke seluruh turunan pian atau cuman orang-orang tertentu aja di keturunan pian? Sama keturunan, tapi ku mengaji lagi nuntut ilmu yang lain gitu nah. Inggih. Jadi dikaji lagi, Dikaji lagi, dipelajari lagi. Karena kan orang tua aku tuh bisa menyarihati orang. Habis menyarihati, ku kaji terus, nuntut terus jalan yang baik. Kada jalan yang kada baik. Inggih. Nah. Dalam ilmu pian tukang beurutan tuh ada lah, Pak, syarat-syarat supaya dapat ilmunya gitu, Pak? Kalau syarat-syaratnya mamaku tuh kan keturunan mama jua tuh, keturunan mama tuntut jua diberi tuh sana ngaji terus, kaji terus. Dalam keseharian ini nah, penyakit apa aja dari pasien pian keluhannya gitu? Bermacam-macam. Kalau yang paling rancak pian sering temui apa ya, Pak, biasanya? Orang apa tuh, bah, nang kena penyakit ibaratnya diperbuat orang, Olahan orang. Olahan orang. Inggih, boleh bisa cerita sedikit ya tentang yang Penyakit tuh, Bah. Bermacam-macam penyakit itu kan, ada karena penyakit apa, polong, penyakit sesak dada, macam-macam lah. Inggih. Olahan. Olahan. Inggih. Karena ibaratnya dari medis nih kan kita kada bisa ibaratnya mengobati kan kada tahu. Kalau dokter itu kan sudah, kalau ibaratnya kadida jalannya lagi, jadinya kadida penyakitnya, sebenarnya ada. Cuma kan kita kan dari ilmu nang kayak ini pulang kan kita jalankan. Kadang-kadang kan dokter tuh keadaannya ini lain sakitnya kan, kita bisa menyarihatinya. Nah, sidin nang menyarihatinya. Ya aku kan bila orang pasien datang ke dokter dulu, baru ada aku apa penyakitnya, nah itu. Yang sakit dada tuh kenapa ya, Pak? Bisa cerita lah, Pak, yang pasien. Nah, itu kan sakit dada tuh kan karena kan angin. Inggih. Angin masuk angin. Nah, itu. Penyakit ini dari angin. Inggih. Dari apa-apa. Berbentuk kayu umpamanya kan. Berarti kan itu kekuatan minyak tuh. Kadang-kadang minyak tuh. Kalau seringkali di Belitung tuh kan banyak yang cabut batu apa segala. Aku kada, angin belik angin lah, angin datang angin gitu lah. Jadi proses pian memijit tuh pakai apa, Pak? Kayak manu angin tadi tuh. Pakai tangan dia. Pakai tangan. Kalau minyak-minyaknya ada lagi? Minyak-minyaknya tuh kadada jua pang kami lah. Kadada. Cuma sidin karena Allah aja. Oh, nah, karena sidin mencabut tuh kan karena Allah. Kita ini kan minta kepada Allah. Semua disembuhkan karena Allah kita kan. Karena sesuatu kadada. Cuma perantaraan ya. Perantaraan. Bila pasien tuh baik kan baik, berarti surat gitu nah. Nah. Bila kada, berarti kan cari lagi yang lainnya kan gitu. Nah, habis orang sakit dada nih adalah pian suruh pantangan jangan kayak ini atau Pantangan aku kada ada, ada sedikit. Cuma jangan makan nasi tebulik. Nah, nasi tebulik, makan lombok, makan asam. Nasi tebulik tuh kah? Pagi kan masak. Pagi masak sidin. Habis itu kan makan, habisakan, jangan. Jadi bila siang nanti memasak lagi. Oh, iya, maksudnya nasi itu dihabisakan. Tapi sehari aja. Sehari aja. Esok biasa aja. Kalau di Belitung sana sampai seminggu kada makan, kapok orang sakit tuh. Ya ada. Parah. Kalau sudah makan terus, nah, kebanyakan lain-lain ada perbedaan. Iya. Itu ada yang 3 hari, ada yang itu aja, seminggu, ada aku 1 hari aja. Itu aja. Nah, terus Inggih, untuk anjurannya tuh apa? Inggih, anjuran kan tadi kada boleh makan nasi tadi tuh. Nah, anjurannya yang baik tuh apa? Kena tebulik penyakit tadi tuh bila makan nasi itu tebulik. Bisa bebulik lagi penyakitnya. Inggih, kayak disarankan tuh makan apa supaya mengurangi gitu, ada lagi. Kada apa-apa, nang kaya tadi dah, sama itu aja. Apalagi daerah Tamiang, ini Tamiang. Ilmunya kuat situ. Nah, aku. Nah, ya kalau ini kan apalagi kuat bagiannya nih ilmu. Kuat jua. Karena banyak jua minyak Tamiang. Ada amang ini kan mau urut urang tuh cuma sidin tahu diurat. Nah, urat. Ini kita kan nang kaya ada jua beurut nih kan kada tahu diurat, tahu jua amun sidin ini kan tahu diurat. Karena kan kita tahu diurat tuh, astagfirullahaladzim. Apa aja enggak. Sebab tahu diurat tuh nang kaya karena kita kan untuk menyembuhkan pasien. Bukan urut uyuh. Nah, jadi sekali kita urut kada tentu urang tuh bebulik lagi karena urang nyaman. Nah, bila urut uyuh tuh nang kaya pastinya bebulik-bulik datang. Kasihan kan pasien. Kita tuh maambil nang baiknya aja. Nah, kalau urang suka beurut, ayo di sini. Kalau kada suka ya kada apa-apa kami nih. Karena sidin itu pang intinya mau urut tuh karena Allah aja, perantaraan aja sidin nih. Nah, itu pang nak ai. Ada tambahan tadi. Ini pertanyaan kami sudah sampai situ aja. Oh, iya. Mudahan ikam sukses, nak lah. Mudahan ikam sukses, mudahan ikam jadi urang berguna, membantu masyarakat nang kada mampu, kasihan. Nah, ya kalau itu aja doa acil. Mudahan kita semua diselamatkan, dipeliharakan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ya, ya sudah. Oh, gadis. Oh ya, ini satu lagi, teknik peurutannya tuh di mana ya, Pak? Mana sakit? Di mana yang sakit? Oh iya, yang sakit dada. Kalau aku tuh bila sakit di dada lain diurut. Kada diurut, kada diurut, dicabut, nak ai. Cabut dulu. Oh, cabut tuh yang pakai angin tadi, angin tadi. Cabut, nah, kayak itu. Ya kan angin, asal angin. Penyakit ini angin datang angin. Bulikakan ke asalnya kayak itu. Inggih. Berarti kada pakai kunyit yang cabut nang kayak pidara tuh lain. Lain pidara, lain pulang, nak ai. Pidara tuh kan ditagur urang. Kalau dada sakit kita urut lain. Cabut dulu hanyar ke dada. Kalaunya sakit tuh kena angin duduk tadi itu, bisa angin duduk, bisa diurut, bisa anu, pecah anginnya, bahaya tuh. Bisa bumbu. Nah, jadi apalagi tek, setek kena angin duduk tuh. Jadi kita harus tahu kayak itu, harus tahu. Jadi sidin ibaratnya ulun sakit di dada, japai dulu, amunnya kada apa-apa diurut sidin wani. Bilanya bahaya kada bisa diurut, dicabut aja, dibuangi. Nah, itu. Jadi angin itu kan buka-buka itu kemari, impar. Berarti lain di dada lah, anu dicabutnya, tapi bisa nak di dada. Ini di mana kita sakit, di situ kita cabut. Kita buangi. Kalau urang bapidara tuh nak ai ditagur urang halus kah, kan kita ke kuburan kah, nah itu kan bujur. Itu kan hanya kita pidarai. Nah, ya bermacam-macam penyakit, macam-macam tetangga. Ini orang nggak bisa menyeret ini, ini, ini gitu lah. Kada sama. Kalau yang menyamak tuh sama aja lah, Pak? Iya, menyamak tuh ya. Menyamak tuh ya mencabut. Kalau menyamak tuh itu ringan. Kalau duduk, angin duduk tuh nya berikit. Berikit. Bahaya. Nah, bisa membawa umur. Bisa bawa umur tuh. Nah, jadi kan kita bila ke rumah sakit, model nang kayak bangkak hati tuh. Bangkak hati itu kedokteran apa tuh? Coba tanya. Bangkak hati kalau. Bangkak hati aja kalau nak. Nah, itu kalau bagianku kura. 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 Itu kada bisa makan asam, makan lombok, kada bisa. Kada boleh. Lalu kuning awak nih. Ingatakan bila menyamak tuh jangan makan lombok, jangan makan asam, dua nasi tebulik tadi. Nah, karena penyakit itu bebulik pulang kena akhirnya. Oh, iya. Kan dibawa mandi aja kada boleh nak ai. Bahaya, anginnya sampar. Sampar. Lalu membahayakan ke jantung, iya nang meninggal. Berarti maurutnya tuh seawakan kah? Jangan diurut, dicabut aja nak ai. Ibaratnya ikam sakit di dada, dicabutkan sidin dari dada, dibuangi. Oh. Jadi habis itu dibari banyu tawar. Oh. Nah, itu intinya. Banyu tawar. Ada doa. Doa, ini. Doanya, karena kan kita seribu macam penyakit, seribu macam tetamba. Sama aja kedokteran kayak itu jua. Kada yang ini kan alatnya, nang ini. Nah, kan itu jua nak ai sama aja. Tapi karena ibaratnya nang kayak amang ni kan, karena kan sidin kan menanambai alternatif aja. Lain obat-obatan, cuma dari doa, banyu, nah itu aja. Nah, Kalau dokter itu kan lah obat, alat-alat. Nah, ada sidin ini kan dari doa aja. Nah, kayak itu. Bilanya urang panas, bila kada mau turun sudah dibawa ke rumah sakit, dibari sidin banyu mau dingin. Nah, kayak intinya kayak itu aja. Kalau yang sampai ada orang yang diguna-guna tuh terus kayak Oh, benar. Apa? Apa anak? Ditolong gitu, pernah pian sampai sama-sama belawan gitu? Oh, rancak. Oh. Rancak. Karena sampai kayak kita kan, ikam kan sakit kalau Iya. Nah, ternyata sakit tadi diolah orang. Diolah orang. Terus pian kayak membantu, Iya, tapi orang ini melawan aku gitu. Nih nang diantam mah kada nang pasien lagi. Jadi nang menggawi ikam tuh belawan lawan Melawan, iya, sidin. Maksudnya. Nah, itu ilmu tuh. Itu nah kayak penyawaan. Ada lagi mana pasien. Penyawaan. Orang nang menambah ini aja, orang sikat takut nih bagiannya nih. Ini Itu takut tuh nih. Penyawaan. Karena makanya sidin nang berat-berat nih kami nah handak menambahi orang. Karena orang ini kan kuat kena belian. Nah, Karena kan ya, ya penyakit tuh dari angin ke angin. Nah, Semua permainan apa dari angin ke angin tuh. Bila angin tuh numpuk, ya bahaya. Nah, kayak ikam ini kan ditambahi kada apa-apa lagi. Nah, kayak sidin nang belawan dua guru nang menambahi. Misalnya ini memperbuat ikam. Jadi guru nang ini belawan lawan nah bapak nih. Nah, itu. Nah, Kadang-kadang kan kita sedih juga. Belawan. Jadi kan ini penyawaan, penyawaan nang menggawi. Nah, itu pang intinya. Ada lah kayak timbul efek samping kayak muntah atau sakit dari bapaknya? Paling sidin kurang Bisa konek. Kurang konek tuh kan dipadari itu kada tapi paham. Oh. Karena kebanyakan nang masuk di awak. Lalu sidin tuh bila dipadari, kecuali rajin aku nang membantu bepender tuh nah. Hanya sidin apa aja inya tadi sidin balik kan belawan. Lalu kada konek. Macam-macam lah kayak Nah. Katamba nih, katamba syariat nih bisa membahayakan menambah bisa. Bisa kepala sidin kada konek. Macam-macam, sakit kepala. Nah, Karena kan menambahi orang berat. Nah, itu risiko sama aja nah kayak di kedokteran kayak itu jua. Cuma dokter ini kan kada kena apa-apa. Cuma pas sudah pasien ibaratnya sudah koma, kada berdaya lagi kalau. Nah, karena kan ibaratnya sudah kan dari obat-obat ya, amun nang kayak ini kan penyawaan. Nah, lawan belawan. Itu pang intinya nah kayak risiko tuh terberat penanambah daripada kedokteran. Kedokteran ini kan kalau sudah pang fatal sudah selesai dikeluarkannya. Nah, kalau inya kada sanggup lagi. Pasti itu orang kan. Kalau sidin ini kan terus Tetap ya menggawi sampai sampai baik. Sampai baik. Nah, sampai sehat. Nah, itu pang. Kalau pasien ini betah aja lawan kami kan ibu aja sampai berapa bulan ditambahi. Ayo, amunnya kada sanggup, kami ngajak, kami bisa jua kada sanggup. Jadi buhan pian menyerah kah gitu? Kada menyerah, kada kawa jua menyerah. Cari nang lain. Cari nang lain kalau Yang kada lebih baik. Pas, tapi Nah, inya itu. Kada mau, kenyang, sebab nyaman lawan ini sudah. Nah, karena Risikonya gunung. Risikonya gunung nah kayak. Sudah Bisa jua kena nang kayak sidin menggawi aku bisa jua kena nang bini. Bisa tuh imbas. Nah, itu. Sesak napas aku bisa kapak-kapak Macam-macam. Seronganan. Nah, karena kan urang kuat ilmu urang. Ilmu tuh nah kayak ke kiri, iya ilmu bilang kayak nang iblis, ilmu apa. Nah, kalau kita ke kanan tuh nang baik-baik aja bah lah. Nah, kawa sebab bila ke kiri musuhnya ke kiri jua. Bila ke kanan musuhnya ke kanan. Nah, jadi amang nih ada dua alternatif, ke kanan bisa, ke kiri bisa sidin. Kawanku pernah itu bedendang dia, bedendang di muka lawang nih, tejurungkup. Oh. Itu menambai urang makanya. Menambai urang, dihantam urang. Nang meninggal guru nah, makanya nang menambayan, makanya beresiko. Kenapa? Sudah terlanjur. Sudah jadi nang kayak ini. Sebab nang kayak amang nih mundur kada bisa lagi. Karena sudah gawian. Sebenarnya kan nang kayak aku rajin kadang-kadang mundur jaku sudah, tapi sidin gawian sidin kan sudah bersumpah. Nah, bahwa kita handak membaiki si pasien. Nah, jadi kan bilanya urang datang mau, ayo, ya kalau amun mau sabar. Dibantu, dibantu. Nah, dibantu. Karena nang kayak bubuhan-bubuhan ikam ini, nah, kada tahu di perjalanan. Nah, apa-apa kita kada tahu, urang ibaratnya iri dengki, kada tahu nah kayak kita. Nah, karena kan kita begawi nih, nang kayak ini kayak buhan ikam nih kada tahu ada iri dengki satu sama lain. Nah, karena kan profesi kita nih kan ada nang kayak ini, oh ini disayangi dosen, nah harus kayak apa caranya menyingkirkan. Nah, Karena manusia ini nak ai tempat salah dan hilap. Kita cuma manusia. Nah, kebabanyakan hiri dengki itu banyak. Nah, itu bahaya kan. Kalau nya hiri itu bagus. Dengki ini nang bahaya. Dengki itu kita. Yang bahaya. Dengki itu merusak jiwa kita nak ai. Jadi kita apa adanya aja. Oh, berarti sanggup kita seini. Kayak itu aja. Jangan kita berpikir handak ini, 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 jangan. Jadi kita nang kaya buhan ikam ni. Handak melapas. Nah, lain ini sudah terjanji, bersumpah kok paksaan. Cuma kita nih harus jaga tata krama aja. Itu aja. Nah, tata krama. Nah, kaya buhan ikam ni masih ceplos-ceplos lagi nak ai. Ibaratnya bagaya apa, nah. Manusia itu kan ada sesuatu. Ada iri dengkinya. Apalagi ini disaingi dosen apa ini. Nah, dosen ikam ni lakian lah. Inggih, Bu. Siapa ngarannya? Bapak Indra. Baik pang urang. Iyalah, lemah lembut urangnya. Jadi gimana lemah lembut? Iya, jadi sudah. Allahu Akbar, subhanallah. Yang orang yang diulah-ulah tadi itu paling itu sakitnya tuh di bagian mana ya, Bu? Bisa seluruh tubuh. Bisa kepala, malah bisa seluruh tubuh kada kawa bergerak. Macam-macam. Nah, bisa kada bisa bernapas. Ya kalau. Hah? Bisa kada kawa bernapas ya lah. Kalau orang manggaru itu sampai nyawanya meninggal gitu. Nah, iya. Nah, itu bisa orang malah ditutupnya. Apa nang yang ditutupnya, Pak? Itu kan pihinakan kita tuh kan bisa angin dari angin kita nih. Tutupnya supaya kita kada bisa bernapas. Kita ini kada berangin di dalam awak kita, kaoh lah. Iya. Jadi itu kita hati-hati. Makanya jadi kita tadi macam-macam orang manggawi urang nih kaya kada sembarang manggawi. Nah, amun urang kada sanggup, kada bisa. Kalau di sana aku orang Manyan banyak. Nah. Ading angkatku nih si Adi tuh orang Manyan. Iya, iya, Kak. Manyan anak angkat sidin. Kami banyak anak angkat, selama kami menambai di sini banyak kan anak angkat, 300 ada. Karena urang cucuk nak ai betatamba di sini. Seurat. Seurat. Kada pernah pang urang menolak. Di sini kan menyarati urang ada bisa mandi, ada penghalat diri. Nah, itu pang ada membuka aurat. Macam-macam, macam-macam. Handak pasien aja itu digawiakan. Ulun handak kaya ini. Asa yakin. Bisa. Bila yakin, Dewi paham aja toh. Mengerti aja Dewi sudah, Dewi tahu. Nah, tapi jadi perjalanan hidup kita nah, itu pang. Ada yang kaya orang tuh bisa menutup pintu rezeki oleh iri dengki. Bisa. Bisa. Bapakku dulu kena kaya gitu. Nah, bisa itu semua tuh. Bisa kita buka. Iya, bisa. Nah, kita cari kan bisa ditaruh urang di depan rumah. Iya, bujur. Nah. Jarnya ditanam di anu. Nah, bila ditanam itu nah, kaya kada kawa lagi dicabut, tapi kita buangi. Ditanam di rumah tuh. Nah, cara membuanginya tuh kayak gimana, Bu? Ada pulang ilmunya. Sidin bisa, biarpun benda tuh kada dapat, tapi caranya bisa kita buang. Nah. Apalagi kita diagak pulang di kuburan. Nah, bahaya banar. Itu belawang lah, bukan lagi. Itu men foto, foto, oh, iya, foto ibaratnya si A atau si B ditaruh di dalam kubur. Itu katanya buat orang tuh kada yang suka. Nah, kada yang suka lagi. Jadi ada macam-macam ilmu. Ada ini ilmunya, ada ini, ada ini. 1000 penyakit, 1000 syariat tetambahnya. Nah, itu. Jadi sidin kebanyakan mamijit tuh memang mamijit kebanyakan menambai urang. Nah, karena kan urang di sini perlu, kami jam 2 malam bisa urang datang, kada bisa bernapas. Banyak kan? Banyak, kami ini nang kaya dokter jua 24 jam. Nah, jadi bila acil ni kadada, kada sangit lah pian, jar. Bisa lah aku sangit, nanya sakit. Karena itu biar sampai jam 4 subuh, tetap ya ke rumahnya. Karena nak itu sudah janji risiko. Sidin meurut bebinian, tapi harus ada acil di muka. Karena kan kalau kita meurut itu kan timbul fitnah. Nah, itu. Memandi urang atau menyadat urang, acil harus ada di samping. Karena kita kada boleh sembarangan. Nah, kita nih kan ibaratnya menyarati urang bujur-bujur, kada kita main-main. Kasihan urang, urang kasihan, tabuang duit kan, kita nih maras kasihan. Nah, amun urang kan ada jua membarang, iih kada papa. Nah, itu bisa tuh nak ai. Kebanyakan itu terjadi. Kebanyakan urang batatamba ka lain, mbah tu batatamba pulang pada amang. Karena kada bujur. Kada pas. Nah, inya kada, inya kada biasa-biasa aja. Inya kan si pasiennya pada, iya kalo. Nah, pasiennya mengeluarkan duit, kita kan sekadar menyarati. Nah, amun dinya merasa nyaman, bisa tuh datang nak ai kada konek. ke sini. Macam-macam. Ini pacaran kada konek kan. Macam-macam. Kesayangan lawan pacar bisa kami buangi, insya Allah. Jadi kan biasa-biasa aja. Nah, itu ngarannya nak ai ilmu, ilmu, ilmu. Nah. Itu kan kalau pasien bepadah bahwa inya punya sakit ini, ini, kalau nya bubuhan pian pang kalau yang lihat orang tuh langsung tahu orang ini sakit ini, sakit itu. Tahu sidin, cuma sidin tuh harus dari si pasien. Ulun ini tidak tahu aja sidin, cuma dari Oh, jadi pian tahu pasien dulu, tahu. Tahu sebelumnya, tapi pian diam aja. Ini penyakitnya ini. Ikam kan datang, ulun nang kayak ini, jar ikam lah. Kami berdiam aja. Kadang-kadang nak ai di rumah nih, ya, dia pasti itu. Nah, sudah ditambahi, dibarisin banyu, dibukakan pikirannya, hanya bukannya. Nah. Itu pang. Kadang kan munnya kada dibuka pikirannya tuh kada bisa. Biar dipanderi. Bingung, bingung kan? Biar dipanderi kayak apa aja. Karena macam-macam. Habis dibari banyu. Ya, seribu penyakit, seribu macam penyakit kan. Seribu jua banyu itu makanya terasa macam-macam kalau sidin membari banyu. Ada terasa aqua, ada terasa hambar, ada terasa pahit, manis. Ada terasa lamak, ada manis, banyu aqua segelas. Rasakan jar sidin kayak apa rasanya. Nah, bila kita, oh manis, berarti nyaman ja kehidupannya. Bila pahit, sakit hidupnya. Nah, itu. Nah, kami menyarati urang tuh berat, nak ai, menyarati urang tuh kami ini berat. Karena apa? Risiko tadi, hidup dan mati jua. Apalagi kada pola nang parah. Nah. Aduh. Ada pasti kada kena nang menambahi ini. Itu pang risikonya sudah terlanjur ya. Terus ada lagi kah? Ini sudah ini. Nah. Kalau kayak itu sudah selesai wawancara kita, nak lah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ikam. Amin. Nah, ikam sukses. Sukses. Nah, kalau kayak itu kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu, nak ai.